Ouais, il tire en full ou quoi? Non, non. T'es plein avancé, t'es plein avancé. Attends. Faut qu'il avance le long. Il y en a deux le long, il y en a deux le long. Oh, je prends la porte d'en face. Fais gaffe, c'est tout ça. Vas-y, va courir, va courir. Pas allumé. Il en reste un.